Hai, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa reaction video-na, da·alni reaction video anga ra·baenga na·simangni, angba na·simang baksa nigen aro niruro petpetruro daken gitangni tatarangni giminrangde nokdangni gita ga·sujok na·simang video-ko na·simang skip ka·gija niangbo. Hai an·ching da·al video-ko start ka·na. Tip-top video-ni quality-rangde mo, na·simang original video-ko niskengchim ong·ode na·simang ra·ang nibo, anga link-ko on·atgen. Ini channel-ko NIB Marak mo, bini channel-sa full video-ko na·simang nina skengchim ong·ode niangbo, hai an·ching petpetruro niruro dakangna mo. Tip-top gitarangde mo. Oi angni buri, songba maiko bijak, bokri injuk angade. Raki kamko ka·aimang da·a manchade, singknang bokri injuk. Top gite. Chakna man·ja angade okkriakode, cha·anisa au miksunajok. Au miksuchengode bate okkrigen angni bikmade. Tip-top ong·ade video quality-rangde aro kattarangba namen su·taria, na·simang maidake nika comment ka·atbo mo. Hai an·ching petpetruro niruro dakangna maidake na·simang acting-rangba tip-top ong·aria aro video-ni quality-rangba namen namaijok mo. Hai an·ching niangna. Tip-top gitarangde. Oh, scenery-ba siljok. Biaprangba. Aiao buri na·ade binong man·chajok, nikaba pangnan na·ara. Pura pangnan cha·ja, pura me·akri, na·ara ma·siachimba. Da·alni reaction video-de, na·simangna iakosan na·simangna watatpaenga mo, share ka·patenga. Tip-top ong·ade video-ni quality-rangde, na·simang original angni betbetako nina sikjagenchim ong·ode na·simang full video-ko re·ang nibo, anga description link-o na·simangna anga on·atenga mo. Na·simangna channel-ni bimingde NIB Marak mo, bini channel-sa full video-ko na·simang nina sikgenchim ong·ode na·simang re·ang nibo tapataptakna mo. Bini channel-sa re·ang ga·suenga video-ni quality-rangde aro da·alni anga reaction video na·simangna iakosan mesokatenga, nichengba sakantikon. Bye bye.